Feasgar math dhut agus fàilte ort dhan leasan seo. Tha an leasan seo air Ciri, caractar glè chudromach anns an Witcher. Glè mhath. Good afternoon. Welcome to this lesson. This one is about Ciri, who's a very important character in The Witcher. This is the intermediate version, so if you're looking for something a bit less complex, a bit more straightforward, there should be a link popping up on the top of your screen right there to go to the foundational version. And then this one will be waiting for you whenever the time is right. But remember, it's important to pick materials that are close to, if not at, your level. Okay, glè mhath, let's jump right in here. Sibhse, sibhse Ciri. Sibhse Ciri. Sibhse Ciri. Is mise Jason, 's esan Geralt, sibhse Ciri. Glè mhath. Agus 's ann à Cintra a tha i. 'S ann à Cintra. A tha Ciri. Sin ceart. 'S ann à Maine a tha mise, agus 's ann à Cintra a tha ise. Seo Ciri, agus 's ann à Cintra a tha i. Sibhse. Sibhse Bana-phrionnsa Chintra. Bana-phrionnsa. Bana-phrionnsa Chintra. Sibhse Bana-phrionnsa Chintra. Bana-phrionnsa. Glè mhath. 'S e bana-phrionnsa a th' ann an Ciri. Ò, 's e, 's e. Bana-phrionnsa Chintra. Glè mhath, ma-thà. Glè mhath. Agus, well, chan eil ann ach aon bhana-phrionnsa. Chan eil ann ach aon. Chan eil ann ach aon. Chan eil ann ach aon bhana-phrionnsa ann an Cintra. Agus sibhse Ciri. Aye. Seo Ciri, Bana-phrionnsa Chintra. Glè mhath. Agus 's ann glic is treun a tha i. Ò, 's ann. Glic is treun. Glic. Treun. 'S ann glic a tha i, agus 's ann treun a tha Ciri cuideachd. 'S ann glic is treun a tha i. Glè mhath, ma-thà. Glè mhath. Glè mhath. Agus tha cumhachd mhòr innte. Tha cumhachd mhòr innte. Tha cumhachd innte. Uill, cumhachd mhòr. 'S ann mòr a tha a' chumhachd. Tha cumhachd mhòr innte. Tha cumhachd mhòr innte. Cumhachd mhòr. Quick timeout. If you're familiar with the Witcher lore, we're talking about the Elder Blood here. Yeah, her connection to the source. Yeah, her deep, deep power that's in her blood. Glè mhath. Okay. Tha cumhachd mhòr innte. Tha cumhachd mhòr eagalach ann an Ciri. Tha Geralt glè làidir, agus tha Geralt eagalach cuideachd. Ach chan eil cumhachd mhòr ann. Chan eil. Tha draoidheachd shìmplidh aig Geralt, ach chan eil cumhachd mhòr ann. Tha cumhachd mhòr ann an Ciri. Sin ceart. Sin ceart. Cumhachd mhòr eagalach os-nàdarrach. Os-nàdarrach. Tha Ciri caran os-nàdarrach. 'S ann caran os-nàdarrach a th' ann an Ciri. Oir tha cumhachd mhòr innte. Cumhachd mhòr eagalach os-nàdarrach. Tha Ciri glè neartmhor. Glè neartmhor. Glè neartmhor. Tha Ciri glè neartmhor. 'S ann glè neartmhor a tha i, ged a tha i òg. Ged a tha i òg. Ged a tha i òg, tha i glè neartmhor. Tha cumhachd mhòr eagalach innte. Agus tha i glic is treun. Sin ceart, 's ann glic is treun agus neartmhor a tha Ciri. Glè mhath. Agus cumhachd mhòr. Uill, bha an aon chumhachd mhòr, an aon Tha an aon chumhachd mhòr, bha an aon chumhachd mhòr aig a màthair. A màthair. A màthair. Bha an aon chumhachd mhòr, cumhachd mhòr eagalach os-nàdarrach, bha i aig a màthair. Ach cha robh an aon chumhachd mhòr aig a seanmhair. Seanmhair. Cha robh. Cha robh cumhachd mhòr eagalach os-nàdarrach aig a seanmhair. Cha robh. Agus cò seanmhair Ciri? Banrigh Calanthe. Glè mhath. Glè mhath. Aye. Cha robh cumhachd mhòr os-nàdarrach aig Banrigh Calanthe, ach bha aig màthair Siri. Ok, math, glè mhath, glè mhath. Uill, mar a tha fios agad, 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 thàinig na Nilfgaardaich a Chintra. Thàinig. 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 Past tense. Thàinig na Nilfgaardaich gu Cintra, agus nuair a thàinig iad, theich Ciri. Theich. Theich Ciri. Theich. Theich Ciri. Carson? Carson a theich Ciri? Carson? Uill, 's ise, 's ise Ban-phrionnsa Chintra. 'S ise Bana-phrionnsa Chintra, agus bha Nilfgaard, bha na Nilfgaardaich ga h-iarraidh. Ga h-iarraidh. Bha na Nilfgaardaich ga h-iarraidh. Bha na Nilfgaardaich ga h-iarraidh oir 's ise Bana-phrionnsa Chintra. Agus tha cumhachd mhòr os-nàdarrach innte. Ò, tha. Tha cumhachd mhòr eagalach os-nàdarrach innte, ann an Ciri. Agus bha Nilfgaard ag iarraidh, ag iarraidh sin. Bha, bha. Ok, math. Uill, nuair a thàinig na Nilfgaardaich, theich Ciri. Agus cha robh i, well, cha robh i, cha robh i ach 11 bhliadhna. 11 bhliadhna. Bha Ciri 11 bhliadhna nuair a thàinig na Nilfgaardaich a Chintra, agus theich i. Theich i. Aye, bha Cintra, bha Ciri òg. Òg, bha Ciri glè òg nuair a thàinig na Nilfgaardaich. Agus thàinig iad gu prìomh bhaile Chintra. Prìomh bhaile. Seo prìomh bhaile, prìomh bhaile. Prìomh bhaile. Thàinig na Nilfgaardaich gu prìomh bhaile Chintra. Bha iad ga h-iarraidh, bha iad ag iarraidh Ciri, agus bha iad ag iarraidh Banrigh Calanthe cuideachd. Bha, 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 agus theich, theich Ciri. Theich i. Agus cha robh i ach 11 bhliadhna. Cha robh i ach 11 bhliadhna. Bha Ciri cho òg. Òg. Bha Ciri cho òg. Well, sin mar a bha e. Sin mar a bha e. Ok, math. Glè mhath. Agus shiubhail, shiubhail. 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 Shiubhail Ciri. Shiubhail i bho àite gu àite. Seo Ciri. Theich i, theich Ciri, agus shiubhail i. Shiubhail i bho àite gu àite. A' sireadh Geralt Riabhach. A' sireadh. A' sireadh. Bha i a' sireadh Geralt. Bha i a' sireadh Geralt Riabhach. Bha. Agus mar sin, shiubhail. Shiubhail i. Shiubhail i bho àite gu àite. Càit a bheil Geralt? A bheil Geralt an seo? A bheil Geralt an seo? Càit a bheil e? Càit? Glè mhath. Agus lorg Geralt i. Lorg. Lorg Geralt Ciri. Lorg. Lorg. Lorg e i. Lorg Geralt i. Agus bha Ciri cho toilichte. Bha i cho toilichte. Agus bha Geralt toilichte cuideachd. Aye, bha iad toilichte. Bha e snog, bha e snog. Glè mhath. Agus dh'fhalbh, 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 dh'fhalbh iad gu Kaer Morhen còmhla. Dh'fhalbh iad gu Kaer Morhen còmhla. Còmhla. Tha mi ag iarraidh peann gorm. Peann gorm. Còmhla. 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 Dh'fhalbh, dh'fhalbh, dh'fhalbh Ciri agus Geralt gu Kaer Morhen còmhla. Ah, snog. Kaer Morhen? Well, dè? Dè a th' ann an Kaer Morhen? Dè? Dè a th' ann? Càit a bheil e? Càit a bheil e? Well, Kaer Morhen. 'S e caisteal a th' ann. Caisteal. Caisteal. Caisteal ann an ceann a tuath. 'S e caisteal ann an ceann a tuath a th' ann an Kaer Morhen. Bha Nilfgaard ann an ceann a deas, ach Kaer Morhen, tha e ann an ceann a tuath. Glè mhath. Aye, caisteal. Agus dachaigh, dachaigh Sgoil a' Mhadaidh-Allaidh. Dachaigh Sgoil a' Mhadaidh-Allaidh. Mhadaidh-Allaidh. Dachaigh. Sgoil a' Mhadaidh-Allaidh. Sgoil a' Mhadaidh-Allaidh. 'S e Kaer Morhen dachaigh Sgoil a' Mhadaidh-Allaidh. Sin ceart. Sin ceart. Mar sin, bidh Geralt a' fuireach. Bidh e a' fuireach aig Kaer Morhen anns a' chaisteal fad a' gheamhraidh. le sneachd, is tha e fuar. Bidh Geralt ann an Kaer Morhen. Bidh a h-uile Witcher sgoil a' mhadaidh-allaidh ann an Kaer Morhen. Sin dachaigh sgoil a' mhadaidh-allaidh. Glè mhath. Ok, ma-thà. Uill, bha Geralt is Ciri ann an Kaer Morhen, agus rinn Ciri trèanadh. Rinn Ciri trèanadh. Rinn Ciri trèanadh còmhla ri Geralt. Rinn Ciri trèanadh còmhla ri Geralt. Tha Geralt ainmeil mar Witcher glè, glè làidir, agus luath, agus uabhasach comasach le claidheamh. Agus rinn Ciri trèanadh còmhla ris. 'S ann treun a tha Ciri a bhith a' dèanamh trèanadh còmhla ri Geralt Ribheach, am madadh-allaidh bàn, an Witcher eagalach. 'S ann treun a tha Ciri. Agus bha Ciri òg. Bha i òg. Nuair a bha i aig Kaer Morhen, bha i òg. Bha i òg. Glè mhath, glè mhath. Agus rinn Ciri trèanadh, rinn Ciri trèanadh leis a' chlaidheamh. Leis a' chlaidheamh. Rinn i trèanadh leis a' chlaidheamh. Glè mhath. Rinn i trèanadh còmhla ri Geralt. Ach cha do dh'òl i deochan nan Witcher. Cha do dh'òl i. Cha do dh'òl i. Cha do dh'òl i. Cha do dh'òl i deochan nan Witcher. Ùch. Seo deochan, deochan nan Witcher. Deochan. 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 Agus orains cuideachd. Tha mi ag iarraidh peann orains. Yeah. Seo deochan, deochan nan Witcher. Deochan. Bidh na Witcherean ag òl deochan airson a bhith nas làidire. Agus nuair a tha Witcher a' dèanamh trèanadh, bidh e ag òl deochan. Agus bidh e glè, glè làidir. Ach tha na deochan cunnartach. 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 Tha deochan nan Witcherean cunnartach. Agus mar sin, cha do dh'òl i, cha do dh'òl i deochan aig Kaer Morhen. Cha do dh'òl. Well, aon turas, one time, aon turas. Dh'òl i beagan agus, that was interesting. Ach co-dhiù, co-dhiù. Anyway, anyway, co-dhiù. Aye. Rinn Ciri trèanadh còmhla ri Geralt agus còmhla ris na Witcherean eile aig Kaer Morhen. Ach cha do dh'òl i deochan. Cha do dh'òl. Cha do dh'òl i deochan aig Kaer Morhen. Cha do dh'òl. Cha do dh'òl. Ok, ma-thà. Well, Geralt agus Ciri aig Kaer Morhen. Inntinneach. Tha Geralt mar athair dhi. Mar athair dhi. Tha Geralt mar athair dhi. Tha Geralt mar athair dhi. Tha Geralt mar athair dhi, mar athair do Chiri. Tha Ciri òg agus tha i a' trèanadh. Tha i a' trèanadh leis a' chlaidheamh aig Kaer Morhen. Tha i a' trèanadh a bhith na Witcher. Agus tha Geralt mar athair dhi. Tha Geralt mar athair dhi. Glè mhath. Well, mar a tha each aig Geralt, sin Roach, tha each aig Ciri. Tha each aice. Seo Kelpie. Kelpie. Seo Kelpie. Aye. Sin an t-ainm a tha air. Kelpie. Ciri agus Kelpie. Agus 's e Kelpie an t-each aice. An t-each aice. An t-each aice. Sin e. Glè mhath, Kelpie an t-each aice. An t-each aig Ciri. Tha Roach aig Geralt agus tha Kelpie aig Ciri. Glè mhath, glè mhath. Well, sin agad e. Ciri, bana-phrionnsa Chintra. Glè mhath.